Prezidente Repúblika prevee eleisaun prezidensiál akontese fulan Marsu tinan 2027. Iha tempu badak Xefe Estadu sei dekreta data ba eleisaun prezidensiál. Maske seidauk dekreta data eleisaun prezidensiál tinan 2027, maibé kuarta ne'e ba mídia sira iha Palásiu Prezidensiál José Ramos Horta prefere eleisaun prezidensiál tinan 2027 realiza iha inísiu fulan Marsu tinan oin. Ramos Horta mós promete sei dekreta data eleisaun prezidensiál nian iha tempu besik, maibé sei konsulta uluk Ministru Administrasaun Estatál no Primeiru-Ministru hafoin bele dekreta. Eleisaun prezidensiál ha'u hanoin tenke halo primeira semana, segunda semana, marsu 2027. Tarde liu mak ne'e. Ne'e ha'u sei ko'alia lai ho ohin ka aban ho estatál, depois kinta-feira ho maun boot Xanana. Depois mak haree deside, ha'u hakarak anunsia antes sedu kedas para hotu-hotu bele prepara an. Tuir Konstituisaun no lei eleitorál, fó kompeténsia ba Prezidente Repúblika atu dekreta data eleisaun nian, no lei ne'e mós hateten katak data eleisaun tenke determina ho antesedénsia mínimu loron 60. Dekreta data eleisaun importante atu fó biban ba STAE, CNE no tribunál atu prepara prosesu eleisaun, liuliu organiza resenseamentu, lista eleitór, fatin votasaun no operasaun seluk. Aleinde ne'e atu rejista kandidatu sira ne'ebé atu kandidata an, organiza kampaña eleitór, nune'e partidu ka kandidatu hotu-hotu hetan oportunidade hanesan atu prepara no halo kampaña tuir kalendáriu ofisiál. Agostinho da Costa, GMN.